Padulong na ko sa eskwelahan kay magkuha ko sa akong grade 2 kay akong grade 6 walay klase unya galakaw ra ko guys kay mauna na akong goal sa akong kinabuhi rong 2025 nga kada hapon magkuha ko sa akong mga students is maglakaw na lang pug ko dahil wala man puy init maayo ra kayo ang panahon unya naabot na ko sa eskwelahan og sa dihang hapit mi magkabangga aning bata dangag ko or dangag siya charot nya gahulat sa ako sa akong anak diri kay pag-abot na ko wala pa man siya namuhi na pasayo-sayo ra ang inahan pero mas maayog mag-una ko kaysa mag-una siya na sige na siya dalagan dira maabtan na nako. So, naara ko ibalita sa inyo ha, char balita sa mga wala kay balo. Ano dai guys na ako'y trabaho na himo kong cleaner sa amo ang room nga naay monthly fee. No, di ba bisag hatod-hatod ra ka sa imong anak na kay monthly fee paabuton. Maglimpyo-limpyo ra gud guys, ginagmay ra pud kayo ning limpyhon kay amo ara man sad ang room. So ni volunteer ra jud ko nga maglimpyo ko ani kay ako hunahuna ba wawart na ni char sideline na ni natay dawaton ani kada bulan bisag ginagmay ra at least naghago ta wala ta manghilabot sa ubang kamot wala ta manghilabot sa ubang tawo So nanako sa tubangan ani dapit bugat-bugat jud ning mga bangko guys kay katuning mga bugaton nga mga bangko din pag human is nanilhig ko gamay ra pud ang sililhigon ani kay buntag mudto hapon ang among limpihon so monitor jud ang room ingon ana among trabaho guys silig-silig ra limpyo-limpyo ra ana ra gud ba hinay ra jud badayon pagkahuman ana kay wala pa ko nahuman. Mobalhin dai ko ana sa pikas, ari ko na pug ko sa atubangan dapit sa portahan unya. Ang video nako is ako ang anakens kay gahulat man siya nako pod. So, ang grade 2 rang bay naghulat nako kay ang grade 6 wala sila klase, wala ko kabalo nga wala sila klase basta wala sila klase. Pag human ana is galabay pug ko aning gamayng basura. Butan kayo ang mga students diri sa grade 2 no kay gamay ra kay ilang basura kay kadalasan dalon ra nila sa balay. So pag humaglabay basura ni ari ko sa CR banlawan ginagmay ang CR kay wala man po'y tubig dito ko sa likod wala po'y agas ang tubig so sa CR gamay man lamang so ako na lamang na siyang gibanuasan monitor pud na among CR guys buntag mudto hapon so mao na akong trabaho no bahala ginagmay ang kita kada bulan at least man nakoy na trabaho happy pud baya ko guys kay magkatod-hatod ra ko sa akong anak pero kada bulan nakoy paaboton sweldo so manadaay ko guys di bagi paningot jud sakto kayog exercise then manguli na mi akong anak gadate laming duklon ay di pag-abot na mo sa balay guys is naadto na pug ko sa highway kay nipalit ko gisda para sudan na mo sa panihapon.